Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no es tshav ntuj zoo kawg li na. Tshav ntuj pom zoo zoo, qab ntug ntsuab xiab. Ho qhov txhia qhov chaw los yeej pom mus deb mus dav kawg nkaus li na. Ib lub teb chaws no ces tsuas pom toj roob hauv pes, liab plwb ploog xwb na, tsis tshua muaj hav zoov lawm ces Hmoob muab ua teb ua liaj ua teb tag lawm. Ces tim tej los tsuas pom av liab li av liab xwb na. Qhov ntawm no ces yog peb lub huyện Bắc Yên na. Ces tsis ntev xwb ces kuv yuav tau ncaim peb lub heem no mus lawm os. Yuav mus raws yus tus txiv na, es ntshe yuav mus nyob rau ib rooj teb deb deb lawm. Es kuv muab peb lub heem no yees tseg raws lwm hnub ces kuv ho mus nyob deb deb lawm ces kuv ho nco nco txog kuv lub teb chaws uas ib txwm kuv yug thiab kuv loj hlob ntawm no thiab na. Hnub no ces pom deb pom dav tshaj plaws li na, tab sis mas twb vim yog kuv lub xov tooj no es nws pom tsis tshua zoo xwb na. Kuv lub xov tooj no pom tsis zoo thiab ces koj ntsia sab nraud zoo zoo tab koj muab thaij rau hauv ces nws tsis tshua zoo nkauj na yom. Tab sis mas nws kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab na. Hnub no es tim tej hav nrig tsis muaj ib qho huab ib qho dab tsi roos kiag li na. Es pom zoo zoo es lam muab thaij cia no, muab thaij cia no es lwm hnub yog tias kuv ho mus nyob ib rooj teb dua lawm, kuv mus deb deb lawm no ces kuv tau saib kuv lub teb chaws no na. No es yog peb lub heem, peb lub huyện na, peb lub huyện Bắc Yên na. Es nws kuj me me li no xwb los yus ib txwm loj hlob li no ntawm no lawm, yus kuj nco nco thiab yus kuj hais tias yog yus lub teb chaws lawm no ces txawm nws zoo thiab phem li cas los nyiam tag nrho na yom, nyiam tag nrho na. Pem no ces mus rau pem lub xav Tiaj Suab lawm lauj. Ces muaj muaj tsheb nce mus pem na, lawv tseem tuaj. Cov neeg uas ncig teb chaws mus ua si thiab ces lawv tseem tuaj tuaj mus rau pem Tiaj Suab. Hnub no ces yog ib hnub so na, ib hnub so ntawm cov uas ua hauj lwm teb chaws na, ces Hmoob thiab Suav los kuj tuaj mus ua si pem lub Tiaj Suab los ib yam li tias lub sij no muaj muaj huab zoo zoo nkauj, huab pw hav sawv tej ces lawv tuaj mus ua si ne yom. Tej tub ntxhais hluas tej, tej neeg nyob txawv nroog tej los lawv tuaj mus na. Ces pem no toj siab ces hnub no pom ntuj ntsuab zoo zoo ces tsis muaj huab pw hav lawm na, tsis muaj cov huab dawb dawb uas pw hav ntawd lawm. Ces yog ib hnub zoo tshaj plaws uas kuv thiaj muab peb lub teb chaws no thaij cia. Es lwm hnub yog tias kuv mus raws kuv niag yawg thaub lawm es kuv ho mus deb deb kuv tsis nyob ntawm no lawm ces kuv ho tau saib kuv lub teb chaws na. Peb lub zos ces nyob rau puag tim lub roob tim no na, lub roob uas zoo nkaus ib qho zoo nkaus av liab daj vog tim no na. Nyob puag tim no, nyob puag tim no. Tab sis tuaj rau tom peb lub huyện no ces kuj ze ze thiab xwb yom, tuaj li, tuaj tsheb maiv los yog tsheb mos taus no ces tuaj li plaub tsib fub xwb na, plaub tsib fub xwb ces tuaj txog lawm os. Ces lam muab thaij li no cia na, yog hais tias yus ho thov tsis tau mus es ho nyob nram no los yam zoo, yog hais tias yus ho tau mus nrog yus tus txiv mus pem lawv lub teb chaws xub kuj lawm no los yus ho tau saib. Ib txwm nrog yus niam yus txiv nyob nyob es yog hais tias yus cia li hais tias yus ncaim lawv mus lawm no ces ntshe yus nco nco yus lub teb chaws no thiab na. Txawm hais tias yus lub teb chaws qhuav qhuav nkig nkig los yog lub teb chaws zoo li cas xwb los yus ib txwm loj hlob lawm ces yus yeej nco nco thiab na. Ces nyob zoo, nyob zoo sawv daws na, li no xwb os.